Le petit point là. Vous le voyez, la bougie en jaune? Oh, frère, c'est quoi? Attendez. C'est quoi ça? Oh non, c'est un Bambi. Mais frérot, il est juste là. Ouais, c'est à côté. Non mais les gars, c'est énorme. Il arrive. C'est un Bambi. C'est une antilope. C'est quoi? Wesh les gars. Incroyable. Les gars, je vous ai pas menti, on est vraiment dans une réserve, on est au milieu de la savane. Y a pas de zoom. Oh, dommage, ça aurait été énorme ici, il y avait un zoom. Wesh. Oh sa mère. Wesh, mais les gars, c'est une dinguerie. On le voit de ouf. Attends, je peux pas rapprocher la tablette. Je crois que je suis au max. Bah les gars, vous zoomerez. Attendez. Il est où? Mais il est juste là. La vie de ma mère, il est juste là. Les gars, c'est une folie. Attends, je remets mon chapeau parce que j'ai la calvitie. Putain. Attends, j'ai pas envie de lui faire peur. Wesh. On le voit bien. Comment on le voit de ouf. Mais les gars, c'est exceptionnel ce live. Attendez.